nyenyawo. Zvinonyanya ngoti iwewe unoshiya ngohule. Indakakuvunja mwanangu, waenda kotongwa wega, waitongwa wega ngei. Mwanangu utongwareka, pasina baba. Telefoni wabuda. Tugumeo baba. Gumai baba, gumai. Ya. Walenga hapa. Ya baba. Kadira ndiune. Ya baba. Ya. Apa ndambo gani? Apa ndambo bro. Mshawahi. Sasa kuna shida kutonese. Amsema travonga. Tina matravao. Udiko Ya matembo amsharuka hai. Jamu mtazore pendeni ndoni. Tabonga. Yengo bonde ambia washi. Yengo bonde. Sio mtoka Maria nao. Namuka baba. Namuka baba. Jombo takaidi shombe baba. Ya. Mwambia washa mfundi kunyanga cheko. Mwana twende mambo ngaita kwa mwenye. Ngopa mambo. Ya. Sorry baba. Sorry baba. Mukajiwe yukani. Ya. Hai baba. Mukajiwe. Mwana wangu. Mukajiwe yukani baba. Mwana singajipi. Manoterera ngabude pebonde batanga tampasa taka pebonde ngabude ngayazuka lapha. Ngayazuka mutinga chashomena asikafundi. Kuterera machima. Ya mtombozana tuone. Ngayazuka lapha. Terera papa kuvunjwa. Tenda sasa nsaidi. Ngayazuka lapha napa. Garapana pano vunjwa. Kunanga muteti nacho ndozi yale bakondwe nini ngayakale hapa. Ndishona baba. Asira tiza tangarenda kubi tangarenda kama sabukuta tanganata zikenda kasi kama sabukuta Inima sibaba ndiye kumapa napa hanyi. Ndiko kumangonda mwanangu. Mwanangu. Wakumeishema. Shaishema mwana huu. Tuvunjisa mwanangu. Yaitobata chibasikulu changu ndida kutenda kashitause. Andisosoteenda kundewe mwana huu. Yei mwanangu uri kuchema chini. Angati ndatakwa ngomwamuna. Watakiko hii. Andatakwa ngondewe kuti uri hure. Undohura basi. Zvega. Andakakuzwa kuti wakambenda kotongwa iyo. Nyamasi wavya pano. Wavira chini nyamasi pano. Wadini kaenda kotongwa kokaenda kotongwa. Baba. Mwanangu. Ambai nena ndozwa. Angani makambo muono. Mwanangu uri kutambudzika kuchema unanga ngati ndikutakwa nini. Yakanaka yabona bya tashizwa. So shule dezi wa mulungu. Dezi wa shule takati wao na baba. Ndatira bako zera bako. Atakashizikira bunapo. Nyamasi matovia. Shakatakaja. Maisha nini ngasoviya. Maisha mwanangu utambudzika nepo kugala china. Ndo kugala kandi katamshango basi ngutaturu hure. Mumu kuda chinyi mashi. Maisha nini ndakumbirawo kuti machibaba ndimuno ndipasa zano. Kuti mwanangu agara ushoni. Kuti angafika ndovunjwa hure. Ndotakwa nanga achikata izvinani. Ngata machibaba. Inini zvandirikuda kamari inini parazowe mwana wangu. Ndirikuda kuti mundida nchiro mkwambo wangu. Mkwambo. Handi. Okay, yakanaka. Wa mambo. Mahizo. Ndavizwa. Ndapilashe. Mkoma. Ndilipo unokuna. Ya aba batira kuda mkwambo ti adanjusa vyepana. Baso byana kamari vimuna pameso ngopamesi. Kuna ngango maana. Chidiyo kenda mbala kuona ndiani. Bamai. Ndo sakenda tamni kuna ndadenjo mshungwe sarno basa. Saka wanondipira ndikuzvizo zvese. Okay. Mukwambo tezva baba ndimwe magumari pani tipenyari yese. Alese ngokuti epa mwanangu achagari pamuzi ngonda kundogara katakwa. Gotakwa. Ati uri hure. Saka hure wakona mashi ndoda kuzwa kutiko wakambata ere hura. Azinesi koma tikata mjana wako kubanda maningi ne. Ngani bali atakuti mama polisa aenda kosunga mkwambo wavye pano. Ndizvona. Yakanaka. Kushanda ida. Okay. Aduma yazo kashati. Hani. Ida mali yakwana. Maida mali. Mali ndinayo. Damari. Mutengo nyifia. Duzento. Chingozo mwa mzima bila mtongonyi. Kuvunjisa baba. Kanga mali. Ya. Ndiona ndinayo. Ndinayo.
Omaya zoka shari. Zilake ndiye. Ndi munjoyo, Mr. Mjoyo. Okay. Tabonga. Unogara pa ndawini? Unogara pano pamatariyo pano pamatarara. Batariyo pa patarara ne? Okay. Tabonga. Takumdenja. Ndikasikira were baba. Ya, tomukasikira so kuti mapolisi akona maji atoshinde nawo. Aenda kosunga wamweni. So takudini tepeta kulipa munhu kuna wa mambo. Ndio kuti nikosunga munjoyo alepana. Machibambo ndaviza ngoti basa la sipirangu iri. Akwani ndodini walunongo ndi makomentari pana papana. Ndodo amani amanena kwa kuhamba. Muna zuwe kuhamba unokuwa nayo. Makokuhamba wonalo. Mali unokuwa. Inini mondizwera ngati ndini ali bakondo. Atamani pamale hayi. Mboche sina buluku ndo. Tola mtiziwa ke wana hamba ndiona uyana. Chifa ni beche ndo chitwala chi. Ini ndo twala kama ndo twala. Kuchita matematika kuchitenga zangu kinyi. Ini ndi ahidonya masinya ngote. Unaviyema sima. Okay. Ndabonga baba, ndabonga. Ulipo mambo wenyu. Ndabonga baba, ndabonga shikara. Komo ndi kantoni mali unayo, kantoni mali unayo. Ndabonga shikara. Yakanaka. Ya ndopinda wali koma. Ndamuona ina na brigadeer. Ndobya naye kama. Ndibabya naye kama. Ndobya na batango blue. Mwananyi vovomu njoye vakashata ungapuela. Vanomutsaira. Apana pakanto dai. Otaura nditi. Ekita zvako zviyamunokona. Yati mondiziva ya. Uri kuchemeni wava? Mama ako ndavataka norazoya kuhura. Asi vakahura payana ndovaegerera patakaenda kotakwa kokweza kotongwa vinoenda bati kotakwa stress chawanda ndovaegerera agora wari zvitonyanga tisana pana ndotuma kwangwanda hangu kwangwanda pana ndamata kama ndike chipama chimwe pachandawataka Mambo wategere. agora unochemewa Manuela mwana mutete uzoya kupi manje unopari kuchema nati mama wako napuso maningi epuso kwangwanda ene zihura maningi akabatwa ndiwo munhu kuna wangu uyara zihura maningi mama wako pa utachema nati uone tambe unodika ufunje munhu kuna wako achagara chichema maningi ndinomtakira mama mudoko ndinoona mukadzi mwenda amutakira mama mudoko gore ndinondiuda arima utwiro maningi ndokwedza ndawana utwiro ndoenda kodi gorora mukadzi mwenda munowana mama mudoko mwana mwe bweme lakamadzira poto weni kachamura poto weni kachamura ringwana rimamise kamara asira tiza tanganaenda kubi tanganaenda kama sebukuta tanganaja zikenda kasiyo kama sebukuta tangaenda kama bakona kumsika kona ilo karo makona utambe zuhule mwana kachi kuti ahura kuchitisa makona hapana zvemweni hapana Ende banjo vizibere. Ndione taka. Chichi. Ndione taka. Kutaka chichi. Soka kutaka. Kutaka chindadini. Nakwenda kwa miguu. Soka. Nakwenda kwa miguu ine. Shoki. Bana wabatu. Wabatu. Bana wazobatu mbare wa mkondo. Duwazo vili wewe. Ane vili ndi. Duwazo vili. Chichi jana. Duwazo vili. Unuyepe. Wazo vili. Wazo vili. Hey, dokuna wewe pakere. Duwazo vili pano. Wazo vili. Abatesikine takabata. Ne batesikine takabata. Wazo wacha vili ngateka mambo. Yakuno. Ino muture. Ulaisa wa mundu anaulaisa wa mundu anaulaisa wa mundu anaulaisa Nasabukuta hapa sipo wani. Garbine. Aposa ndide. Garbine. Nanga chika. Garbine. Msoko ngatene. Andikuni matoka wewe. Garbine. Anodoi. Garbine. Garbine. Andikuni ha. Ini ndo Tena msauka ngati. Nandikuni. Panga lipindi. Nata. Ninaula. Nata. Ndo pisa meno. Ilindi ndizoula ya mano. Kalipindi kilime kudaula mwana wa muntu. Kiliminoso. Kiliminoso. Unonyepa wakati. Kalipindi pana. Ndoselewa kondi ndinoula ya muntu kalipindi. Nandikuni. Ndinoula. Ili ndoselewa kondi. Kondi. Kilimkwene muntu.
Mutemona munhu ngona tembeyo. Unotemba chi? Chimpera kwa shandi ndori vuna ali. Anyanya kuhura. Ndokula ndosira konzwe. Mutemona munotisa kula ndi wanho. Ha? Mukoma ndaviya naye muntu uya ndaviya naye muntu wevo muntu wena ngba ndino ndenda kutwara. Waona indi mujoya nobya ati Basa ndabata naye mkoma hayi. Basi kudandi gula msana nemso dongo pori ochote ndu. Uya kusita zitabasara kuhura nakajiwa ndo. Kuti chasonge nazo iso. Ya unoura kama. Ya kajiwena. Ya we unoura. Sekretariya. Bila iyi munjoyo vovo munjoyo bate basa. Ndavizo vani untambo mabina uri kapi. Upano garalo. Karapa. Ngakuya. Pesa taraki. Pesa apto. Untambo mani ngapi. Pesa apto. Asikaya. Ona kukwenda ke basa. Sasa kali mama ki dentro distongero ki. Kali mama dentro distongero. Iwe, sasa kuno. Sasa kuno. Matama zambre. Donaso ndo ndadini. Sasa peo. Ndakufuja kunanga Unafuja mpambo wangu. Ipanditwi. Ndapya unabuzo mpambo Tena wangu. umoti mukwambo. Ai Unafuji mukwambo. Ndinolombo mkwambo mashona. Garapo. Karabonda. Tanesa mwe. Bakala hapa. Kuma nitambuchireni. Mutere mani. Kuma Wewe nitambuchireni. ashewani. Muruto. Yakata kwa jongwe. Okay. Kuna ngatena nolida maningo unayo. Yakata kwa jongwe.